Halló, ég heiti Fríða Ísberg og ég ætla að lesa úr nýrri ljóðabók sem var að koma út sem heitir Leðurjakkaveður. Það má segja að Leðurjakkaveður sé einhvers konar varnarræða eða kannski útskýring innra sjálfsins á tilurð, tilgangi og orsök ytra sjálfsins. Sem að í þessu tilfelli er töffarinn sem að er klæddur leðurjakka og sólgleraugum og þarf að verja eitthvað viðkvæmt, einhvern kjarna og kápuhönnunin endurspegla það að einhverju leyti, þetta er kjarninn og síðan fer það út í svona að vera cool, bókstaflega. Og ég nota málfræði og svolítið svona sviðsetningu til þess að hjálpa mér að skapa togstreitu milli ytra sjálfsins og innra sjálfsins með því að kaflaskipta bókinni í fyrstu persónu, aðra persónu og síðan við. Og önnur persónan eru auðvitað leður ég ekki klædda varnarsjálfið sem í sókn og síðan innra sjálfið það sem undir, sem að vill reyna að klæða sig úr leðurjakkanum. Og þá ekki eftir neina að bíða. Viðkvæmni. Þegar ég var 6 ára gaf pabbi minn mér leðurjakka. Minn fyrsta leðurjakka. Hann hefur þekkt á einn skinni að þau viðkvæmu þurfa vörn. Hann sagði, ef þau stríða þér, klæðu að þeim. Skilningur kemur í lögum, ekki eins og húð, heldur setberg. Kemur eins og rykský á eftir jeppanum hans pabba míns, með hlátri sem höktir í takt við vélina, hlátrinum sem heyrist bara þegar honum sárnar. Vöxtur. Manneskjan vex, ekki eins og tré, heldur tún. Mér óx orðaforði, væntumþykja, neglur, hár, efi, sjálfsmeðutund og örvænting, saman mynduðu þær spegil og spegilinn óx eins og silfraðar fiskur hrygg, eins og múr utan heimsveldi eða gaddavír bithaga. Hörpuskel. Ég skynjaði á sussinu að viðkvæmni var veikleiki. Eitthvað til að fela, svo ég faldi hana, ekki eins og nammi til að borða seinna, heldur eins og föl, bleika, æða bláa hörpuskel sem mátti ekki brotna. Og þá ætla ég að stökkva í annan kafla. Þú ert atóm. Myndu það. Eitt eilíðar atóm sem gengur fullkomlega upp í sjálft sig. Þú fæddist með hennan hlátur, þennan húmor, þetta stolt. Þú ert dygðugt atóm og veifar með hægri, tekur í hendur með hægri, skrifar með hægri og skeinir þér með hægri. Þetta er spurning samræmi. Þú ert atóm og þú hefur átt innan rúllukrafaból sem varst 14 ára. Staðreynd. Hlustaðu á þessar hljómsveit, lastu þessar bækur þegar þú varst 14 ára. Þú sérðu á fólki að það kannast við þig og ekki að furða. Þú ert eldgömul sál, hefur komið víða við, ert þrædd í mannkynsöguna eins og tvinni, úr óbifandi saumavél ættmóðurinnar, aðfaranótt, fermingadags. Fjaðrir. Aðalatrið að leggja ekkert að veði, að segja sem minnst. Það sem hún segir er landakort af höggstöðum þínum. Leifðu sólgleraunum að gera sitt. Uppgert eftirtektaleysi tekur á. Ef einhver setur spurningamerki við töffaraskapin, geturðu snúið leðurjakkanum á rönguna, kámað glerið, strokið feldin öfugt, íft upp vanburðar sorgir eins og fjaðrir sem erfitt að greina litin á, en minna alltaf á olíubrák. Og að lokum
niðurfallið.